guys, it's me Thengtom Hanse and you're watching Purga YouTube channel. To pini non abangke pulopo netum Umrangso Falcon Festival pen non hem chevang, non abangke pulopo Mayungma Doga waterfall along ke pulopo lapu kejui dam mane tovar kung mani dit, tovar abang amat lasi non dambomlo, atovar mepiklo non ni. Kai be bang kude asap sup ini he. Mana tovar klang kude. 'Cause we be on a tough love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling. Non abang pulopo adim waterfall along nanglelo, amat non waterfall along pali po nangpaklang po dei. Da. Da, da mahu. Da, da, da. Da. Pulopo arleng dopik, mainly ke Falcon pen kevang atum nangkele na dak nangkejui nangkelang atum si ke-onglo, netum ta, netum ason thak. Lak jinlo, ekdom. Non pulopo dak program ta lapu attend non ekdom emek sok kangkrang emek yang lapu. Yang jang seta mane pu pini lo mati di por pe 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 si mek ta yangpo. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Adim abang lelo ke abang klang po de waterfall abang. Ingtuyo. Lang abang, alang abang pute pulopo abu kom mane pulopo. Barikha ahut ke lang, alang do-oi la. Lang po de. Lang lo yo, lang de. Ingtui, ingtui pik yo. Hini lo nek lo. Yo. Hui. Lang support de dole. Ya. Ke lapu abang ke hu la, lake gari parking adim lo. Ke lapu abang la roi lang penam adim aber, aber la pulopo Koka lang roi alongsi laso aroi lang hadak si chetok lo. Ke la hal pu mendu hai de. Mendu paklang ko. Non abang ke pulopo netum waterfall lang-et jat lo, non abang ke netum hem si dambomlo, lama ke son son ni kam lang ko gari abang sini mati di. Non abang ke lang-etlo, non abang ke gari along an dambom ke hem lo. Ke mendu abang nangpaklang klang di, ne mo panate bok kan mendu paklang bore mendu abang. Pulopo isi hini, kethom. Kethom do mendu abang, isi abang heno dak lo. Non abang hini abang lo nangpaklang bore mendu abang. Mo nanglitum pusitame pulopo Mayungma Doga waterfall vang pulote la main road lo mati di. La main road lapu Umrangso dam tovar lo ke yon dak masi dolo la signboard do, signboard do nang nangpaklangpo. Lo signboard lo, la tok-ang mati di. Mayungma Doga waterfall de kono 4 kilometers dak main road pen 4 kilometers dolang. Dak ming la lo black topping tovar yo. Lasi pini vlogs abang la-an avelo, lasi till then stay tuned and do subscribe my channel, lake channel men nangtum chinilo ke di, The Purga YouTube channel. To lasi kardom, dome thakme.